Helo, su'mai? Gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn. Gwilym Bowen Rhys ydw i, ac dwi'n mynd i gyflwyno sesiwn i chi o ganeuon oddi ar Archif Sain Amgueddfa Werin Sain Ffagan. Um, oedd yr Amgueddfa Werin um, am amser hir iawn, a dal i wneud, y gwaith casglu. Um, ac un o'r bobl oedd yn, oedd yn cael ei gyflogi ganddyn nhw oedd Roy Saer, a'i job o yn ystod y 60au a'r 70au oedd mynd rownd Cymru yn recordio pobl yn canu caneuon um, oedden nhw wedi ddysgu ar lafar gwlad, caneuon yn aml iawn traddodiadol, baledi, hwiangerddi, bob math o bethau. A mae hein i gyd yn cael eu cadw yn Sain Ffagan. Mae 'na gannoedd ar gannoedd o'r caneuon 'ma a'r clips wedi cael eu recordio. Um, ond ar y funud, dim ond rhan bach yno fo sydd ar y we. Mae 'na, ma rhyw 30 can ar y we, ac mae 'na rhai nhw wedi cael eu uh, cyhoeddi mewn llyfrau a um, CD hefyd, ond um, y gobaith ydy fydd lot, lot mwy o'r caneuon yma um, yn, ar gael i wrando arnyn nhw yn fuan ar y we. Ond beth bynnag, so dwi wedi bod yn, yn mynd drwy'r recordiadau sydd ar gael, ac um, yeah, yn mynd i ganu ambell un yn nhw i chi. Uh, wedyn dwi wedi, dwi wedi ffilmio yr caneuon yma, uh, wel dwi'n byw yma yn Rachub, yn Nyffryn Ogwen, a dwi wedi bod yn mynd rownd y dyffryn, uh, yn cadw mhellter o bawb, yn canu uh, rhai o'r caneuon yma. Felly um, gobeithio bod chi'n mwynhau. Yr un gynta dwi'n ganu uh, yng nghysgod Pont y Pandy a Afon Ogwen. Uh, enw'r gan ydy Y Dyrnwr Tân. Ac mae'r recordiad yn dod oddi ar CD um, caneuon plygain a llofft stabal. Felly can llofft stabal, can oedd yn cael ei ganu gan gweision ffarm um, tuag at diwedd, uh, diwedd yr, uh, y bedwaredd ganrif ar bymtheg. A mae'r hon yn sôn am y dyrnwr tân, sef y peiriant dyrnu, um, sydd, wel, fydd rhai o'n chi'n gwybod uh, amdano fo well na fi, ond dwi ddim yn gwybod lot, ond dwi'n meddwl bod o rhywbeth i wneud efo gwasgu gwellt a, a'i, um, i, i ffurfio rhyw fath o bales. A wedyn, um, cyn oedd tractors o gwmpas, oedd rhaid iddyn nhw uh, yrru yr peiriant dyrnu efo injan stêm, sy'n edrych fel trên stêm ar olwynion, 'lly. A wedyn y tân glo ac yn gyrru'r olwynion, troi'r olwynion ac yn gyrru'r peiriant. Felly mae hon, gath ei recordio, um, dyn o'r enw Tommy Williams oedd yn canu uh, ar recordiad Sain Ffagan, a wedyn dyma fy fersiwn i o Y Dyrnwr Tân. O f'awen, rwy'n ymddeffro unwaith eto i geisio cân ar ryw destun ddigon anodd, sef ar ddiwrnod y dyrnwr tân. O mor brysur fydd y diwrnod Pan y bydd yn dechrau troi ar hen ffarmwr, bydd yn gweiddi Come on boys yn ddiymdroi. Dau ohonoch, medd yn union, ewch i daflu ryd i lawr. Rheini'n cwyno Yn anghyffredin fod ysguba yn od o fawr. Rhaid gael dau neu dri o ddynion, lled ryw gryfion at y gwellt. Pan y bydd yn dechrau chwyrnu fydd fforcheidia fel y mellt. Ond bu'n agos i manghofio rhaid gael un i gario'r is. Fe wna llefnyn y gwaith yma, mae'n anodd iawn gael job ddim mis. Chi a wyddoch y gorchwyl nesa yw darlunio'r cinio neis. Cig a thatws, a phlwm pwdin a dipyn bach o bwdin reis. gorffan yr oll wledda er nad ydyw hyn ond lol. Do mi welais lawer llencyn ar ol bwyta'n rhwbio'i fol. Wedi gorffen yr oll helynt, welir pawb yn mynd drachefn tuag adra, yn flinedig pawb a'i bicwach ar ei gefn. Wedi gorffen yr oll helynt, welir pawb yn mynd drachefn tuag adra, yn flinedig pawb a'i bicwach ar ei gefn. Amser maith yn ôl, oedd amaethwyr Cymru yn aredig y tir gan ddefnyddio ychain um, i dynnu'r arad. Ac dyna oedd y drefn am ganrifoedd tan um, yr bedwaredd ganrif ar bymtheg lle oedd pobl yn dechrau newid i geffylau. Ond yr ychain oedd yr hen uh, anifel oedd yn tynnu'r arad am ganrifoedd. Ac mae'n eitha, mae'n wybodaeth cyffredinol erbyn hyn, da ni'n gwybod bod gwartheg, a bob math o wartheg, yn ymateb i gerddoriaeth. Mae'n mae debyg, mae'n ymddangos bod nhw'n hoff o gerddoriaeth. Um, ac Oedd y gweision fferm arfer canu i'r ychen 'ma, ac oedd yr, yr, i wneud nhw symud. A mae'n debyg, doedd, doedd dim hyd yn oed rhaid gyrru yr ychen, be, oedd 'na rywun yn, tu ôl i'r ychen yn dal yr arad, a rywun arall yn cerdded am yn ôl o flaen yr ychen yn canu, ac fysa'r ychen yn dilyn y llais. A dyna sut oedden nhw arfer gyrru'r ychen. Ac oedd y traddodiad yma, mae'n debyg, wedi parhau yr hira ym Mro Morgannwg. A wedyn dyna be dwi'n ganu rwan. A mae o'n dod oddi ar recordiad gath ei wneud gan Sain Ffagan. Mae hyn cyn dyddiau Roy Saer, oherwydd gath hwn ei recordio yn 1953 gan ddyn o'r enw Robert Thomas. Oedd Robert Thomas yn byw mewn pentre bach o'r enw Twyn Rodyn, sy ar gyrion Caerdydd. Felly mae hwn yn Gymraeg naturiol cynhenid Bro Morgannwg. Mae o rhyw... Doedd y pobl o Sain Ffagan heb fynd yn bell iawn, mae o rhyw llai na dair milltir i'r de o Sain Ffagan, mae Twyn yr Odyn. Ac oedd Robert Thomas, gath ei eni yng, yng nghanol y bedwaredd ganrif bymtheg, yn cofio fel bachgen bach yn gyrru ychen ac yn canu'r penillion yma iddyn nhw. A mae lot o'n nhw, gath lot o'n nhw eu cadw ym Morgannwg. Tribannau oedd y penillion oedden nhw'n ganu. Um, ac mae yna gannoedd ohonyn nhw sy'n ymwneud â gyrru'r ychen. Um, Wel, ie. Yeah. Mae un, un o top mhen rwan. Mae gen i bar o chyn sy'n well na 100 o fechgyn. Enw un yw mab y fall, a enw llall yw Siencyn. Mi ges i'n wadd i swpar gan wr bonheddig hawddgar, a chael neidr wedi lladd, a phedair gwadd a wiwar. Wa-ho! Tri pheth sy'n anodd nabod, Dyn, derwen a diwyrnod. Y dydd yn troi a'r pren yn goi, A'r dyn yn ddau wynebog. Wa-ho! Mae diod fain yn burion, Mae cwrw'n hyfryd ddigon. Ond nid oes dim dur syched gŵr Mor ffein â dŵr o'r ffynnon. Wa-ho! Tri pheth ymunai'n hynod, Cael y sawl rwy'n garu'n briod, A nerth gan Dduw i fyw'n gytûn, A marw'r un un. diwrnod. Wahoo! Gobeithio bod nathoch chi fwynhau hwnna yn fwy na gwartheg Llanllechid. Reit, mae'r gân nesa 'ma, mae 'na flas eitha gwahanol i hon. Galarnad Cwch Enlli. Mae'n faled gath ei sgwennu gan fardd o'r enw Ieuan Llŷn, yym, a mae'n sôn am llongddrylliad ddigwyddodd yn y flwyddyn 1822, yym, yn ar, yn Swnt Enlli. Felly, oedd hi'n gwch, oedd ar y ffordd o Borth Meudwy wrth ymyl Aberdaron tuag at Ynys Enlli, ond ddoth 'na storm mawr a lladd yym, rhan fwya o'r bobl oedd ar y gwch. A wedyn mae'n mae'n gân hynod drist. Yym, a wedyn, ia, oedd 'na ddyn o'r enw uh, William Jones, 'di gael ei recordio, William Jones o Aberdaron, 'di gael ei recordio'n canu'r gân yma, neu o leia un pennill o'r gân yn y flwyddyn 1964 gan Roy Saer. A wedyn, um, mae'r ma bennill mae o'n ganu yn sôn am Thomas Williams, y llong lywydd a'i ferch Sydney. A fues i yn Aberdaron a mynd yn, yn y mynwent eglwys Aberdaron a digwydd dod ar draws carreg fedd Thomas Williams a'i ferch Sydney yna. Um, ond mae yna lot mwy o, o benillion i'r gwreiddiol. Dwi ddim yn canu'r penillion i gyd, neu fyddwn ni yma drwy dydd, ond dwi wedi, dwi wedi dewis ambell bennill. A wedyn um, Dwi'n yn cyfeilio fy, uh, i fy hun ar organ y capel. Dwi'n byw mewn hen gapel yn Rachub. A wedyn, ia, yeah, gobeithio newch chi fwynhau hon. Galarnad Cwch Enlli. Clywais waedd dros ddyfnfor heli, Trist lawn gri o enllioedd. Gwaedd yw chriad gwynt y sgeler a mawr flinder môr a'i floedd. Gwaedd y gweddwon a'r amddifaid, torf o weiniaid darfu oes. Gwŷr a thada yn y tonna, Llynna creigia llanw croes. Y dydd olaf o mis Tachwedd, oer yw wedd gan arw wynt. 1822, y bu sain wrth nebus hynt. Aeth cwch esgid dan i hwylia, cedyrn dacla gora gwaith. O Borth Meudwy tuag Enlli, hyd y hiriad wyllai. Wele gola haul a gilia, lleuad god a llwyd i gwawr. Gwynt o duedd y gorllewin, goflin ddrycin erwin awr. Clywid ruad fel tarana, neu sŵn gynna maes y gwaed. Y fath dymestl fyth at ein llu, ynys heini na nesau. Hyd Rhaffangor prin oedd rhyngddo fo a lanio yn ei le. Pan mewn cymysg derfysg dirfawr, trawodd lawr ar graig fawr gre. Pam o awel y cynhyrfu, ti os plygu y supply. A dinistro llong mor fechan, Hyd a thechan gogan gei. Tomos Williams y llong lywydd, Heddiw sydd ar dydd i daith. Hyd ei yrfa wedi darfod ar y gwaelod o'r agwaith. A'i ferch Sydney yr un ffunud, yr un munud i'r un man. Hyll i hon oedd colli ei heinioes, Garw loes wrth gwr y lan. Dwi'n mynd i ganu un cân arall i chi. Mae hon yn un bach hwyliog, rhyw fath o hwiangerdd ydy hi, o'r enw Si-So Gorniog. Gath hon ei recordio um, gan, wel, Llew Evans, ffarmwr o Ryd y Main, gath ei recordio'n canu'r gân yn 1963. A wedyn, Mae'n debyg, rhyw fath o hwiangerdd ydy hi, ond mae'n debyg hefyd ella bod 'na ryw gysylltiad efo llifio, bod o'n shanty llifio, ac mae'n debyg bo'r si-so gorniog yn cyfeirio at llif mawr oedd yn cael ei ddefnyddio gan dau berson, ac y cyrn mewn, ydy'r yr handles ar bob pen iddo fo. Ac ella bod o'n rhyw fath o shanty oedden nhw'n ganu wrth lifio coed mawr ers talwm. Ond hefyd ma' oedd o'n cael ei ddefnyddio fel hwiangerdd i suo plant i gysgu. A wedyn dwy bennill bach digon ciwt oedd Llew Evans yn ei ganu, ond dwi 'di ychwanegu cwpl a dwi'n prysur ychwanegu mai dim fi sgwennodd y geiriau, mae'r geiriau i gyd hefyd wedi cael eu godi ar lafar gan bobl yng Nghymru ers talwm. Dwi 'di dwi 'di ffeindio'r ddwy beryll arall mewn llyfr gwych gan Tegwyn Jones ar dafod gwerin. Felly dyma'r gân ola gen i. Gobeithio bod chi 'di mwynhau y daith bach yma o gwmpas Dyffryn Ogwen ag hefyd yym rhyw gipolwg mewn i archif sain Amgueddfa Werin Sain Ffagan a dwi'n gobeithio'n fawr fydd genna i, ga i gyfle, cyfle arall rhywbryd i, i wneud mwy o ymchwil ac hefyd gobeithio fyddwn ni gyd yn cael um, clywed mwy o'r archif yma. Felly, diolch o galon, cadwch yn saff a wela i chi'n fuan. Tara! Siso gorniog, ennill dwy geiniog, ceiniog i mi a cheiniog i ti a cheiniog i Siôn am benthyg y lli. Siso gorniog, dal tair sgwarnog, deunaw i mi a deunaw i ti a deunaw i Twm am fenthyg y ci. Wil go gaseg, methu siarad Saesneg, yes a no a dyna fo, ia dyna chi Saesneg, Wil y go. Siso Ben Jerry do, cysgu heddi'r o meddwi ddo, Sioni Machine a'i fys yn ei dyn yn canu y ffidil a'r tamborin. Cheiniog i mi a cheiniog i ti a cheiniog i Twm.